tumblesaunya ya. Nah ini utamanya ini ya, temanya ini circular saw Ryu yang 7 in kita jadiin tumble saw yang 10 in. Nah, kenapa ini saya lakukan teman-teman? Saya udah tes dengan waktu kemarin saya bikin tumble saw yang ini, dan ternyata sangat memadai, dan sangat lumayan kuat lah. lumayan kuat dan lumayan bisa terpakai. Nah ini dia, ini Ryu, ini tumble saw Ryu yang 7 in, dan tadinya ini bawaannya, dan kita akan jadikan seperti ini. Kita jadikan 10 in di tumble saw-nya. Nah teman-teman, saksikan terus. Ini kita jadiin jadi 10 in. Jadi kita pakai yang ini. Nah sebenarnya bisa atau enggaknya ini udah saya pakai 6 bulan yang lalu lah. 6 bulan yang lalu saya pakai, cuma coba-coba sebenarnya. Saya bikin ring, saya bikin dudukan, dan ini cuma coba-coba sebenarnya. Nah ternyata sangat kuat, lumayan kuat ya, untuk ngebelah, dan apalagi untuk memotong dengan 1050 watt. Nah ini teman-teman saksikan terus, ini kita buat topnya dan segalanya, soalnya itu goyang kalau umpamanya kita nggak rombak sesuai dengan keinginan kita. Nah makanya saya bikin circular saw ini sesuai dengan kemauan saya, baik itu mejanya, beratnya, bobotnya, dan presisinya. Dan mudah-mudahan ini menjadi bermanfaat buat teman-teman. Tapi buat teman-teman juga yang lagi nonton, jangan lupa dukung kita ya, biar lebih kita semangat untuk berbagi pengalaman, berbagi ilmu, berbagai kreativitas di Creative Tool ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, tulis di bawah ini, dan like, dan jangan lupa juga pencet loncengnya. Oke teman-teman, mungkin gitu aja. Selanjutnya kita akan kerjakan. Nah ini teman-teman, circular ini murah teman-teman, murah guys, ini murah. Nah adaptornya semua kayak gini. Adaptornya ini yang buat di bawah, ini yang buat di samping, buat 45 derajat. Buat ini saya udah bikin ya, saya nggak bikin video buat bikinnya. Ini buat muter naik turunnya, dan buat ke samping yang 45 derajat. Nah dan ini skalanya dan semuanya ini isinya di dalam, dan mejanya udah selesai, dan kita akan pasang nanti setelah kita bagusin lagi, kita poles lagi, dan kita akan pasang. Oke teman-teman, saksikan terus circular saw 7 in kita jadiin tumble saw yang 10 in. Ini teman-teman. Nah kurang lebih seperti ini. Nah ini gede banget lebihnya teman-teman. Memang yang belum coba khawatir. Yang belum coba dengan cara ini khawatir. Kenapa? Karena kuat nggak ya, atau goyang atau enggak. Tapi saya udah coba. Kenapa saya bikin ini permanen, dan saya bikin semua dari baja, karena kita nggak tergantung sama mesinnya ini. Kita bisa ganti yang lebih bagus, dan yang lebih bagusnya lagi. Tinggal pasang udah jadi. Nah gitu aja teman-teman, pengalaman atau yang saya bisa berbagi, dan tonton terus sampai ini menjadi tumble saw. Ini bearingnya ini ukuran 22 ya, 22. Salah kuning kemarin juga. Ini buat muter di sini. Kita kasih di sini. Itu teman-teman, nyala saja. Lebih seperti ini tampilannya. Las